sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga bareta, magabat na bulos kan trapiko sa Peña Francia Avenue sa enot na aldaw kan klase de namatean. PSO, PNP asin barangay, nagsanib puwersa sa pagbantay. 100% ka mga pampublikong eskwelahan sa Naga, balik eskwela na, sabi kan Department of Education. 10 years old na aking nalamo sa Magarok Camarines Sur, na-retrieve na kasabagong aga. Launching and distribution kan Tigers Digital Notebook kan Naga College Foundation naging matrayumpo. Diyos marhay na banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatod Bareta. Huli kang pagtatarabangan kan Public Safety Office, Naga City Police Office asin Barangay Peña Francia, kulang ang problema sa trapiko sa kalabaan kan Peña Francia Avenue ngunya na primerong aldaw kan pagbubukas kan klase. Aramon taman ang kompletong details kan sa report ni Christine Alcanzo Reyes. Dako lang pagbabago ang may hiling sa pagbubukas ng klase sa kalabaan Peña Francia Avenue, Ciudad de Naga. Matapos ilipat ang mga lamppost asin pinaghiwasan ang loading and unloading area harani sa mga eskwelahan. Pinagbantayan kang Public Safety Office, Naga City Police Office, kaiba ang mga barangay tanod kang Barangay Peña Francia ang mga bihikulong nagaagi sa nasabing tinampo. Nahiling tulos sa pagbabago asin mas urog pang papakarayon ang pagbantay sa mga masurunod na aldaw kang mga personahe kang Ciudad de Naga asin kang Barangay Peña Francia. Nakita namin ang pagbabago talaga, madam. Unlike ng nakarang taon, nakita namin pagbabago. Talagang kailangan lang talaga dito may mga enforcer tayo. Tsaka may nag-enforce ng yung mga wheel clamp ng mga vehicle. Kanina maraming vehicle ang na wheel clamp dyan. Talagang pinagbawalan ng PNP, ng PSO na magpark ka sa ng daan. Kasi pag nasakop ka ng 7.5 meters, talagang sa batas bawal talaga. Nahihiling man po nindo na medyo maliwanag ang satuyan ng Pudigdiyo, clear na clear. Dahil po yan si preparation ta duman sa paabuto na ireskwelahan and nagpara bandilyo kita na bawal po talaga ng 6 a.m. to 6 p.m. na magparking digdiyo sa gilid ng tinampo. Kaya nahihiling po nindo magayon si hakbang ta, si coordination ta sa PSO, sa PNP, sa schools. Kaya magayon po si outcome kang sa tuyang opening ngayon. Nagkapirang motorista man ang nag-aagrangay kang mawil clamp ang sa indang mga bihikulo sa atubangan kang Camarines Sur National High School. Saro ini sa mga lakdang kang PSO para mahali ang mga nakapark na bihikulo sa mga no parking area. Suzuki Public Safety Office Director Rede Gumba, may nagkapira pa man nakaipuhan ayuson asin gibuhon sa nasabing lugar. Naugma po kami na nagluwag sa dalagan ang trapiko. May mga kaipuan lang ayuson. Halimbawa itong sa kanto kang Colgante, pag nagpa-pile up duman abot igdi, so laba ka mga bihikulo. So ayuson ta duman sa ereyang ito. Ikaduwa, pag nagsara iniyo dahil nagpa-flag ceremony na pano ning mga nagaharalat. So sa arog kayan kaipuan ta mag-adjust din. So nagkakapira lang ng mga observations. Otherwise, okay, so dalagan kang experimentation tangon yan. Ang challenge tangon yan is the sustainability of this operation. Personal na nagbisita si Mayor Nelson Legacion para hilingon ang sitwasyon kang bulos kan trapiko sa Peña Francia Avenue. Pag agi ko po duman sa may crossing, nanotaran ko na medyo maluwag. Ang dahilan kayan si pag-implementar kan pagbabawal nin parking sa area pong ini atubang po kan Kamhay. Tanganing iyo po ang gibuhon bilang loading and unloading zone. Tanganing duman po sa main carriageway, itong 2 lanes, mayo po dapat nagpupundo dyan. And therefore, buwelo lang po si dalagan kan mga bihikulo. Para sa One Media TV 48 Taga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, dakulang bagay man para maresolbiran ang problema sa trapiko sa kalabaan kan Peña Francia Avenue, Ciudad ning Naga. Ayo ang disiplina kan mga driver asin ang regular na pagbantay kan mga otoridad sa lugar para magmando sa trapiko. Ipo, talagang disiplina lang and dapat may nagmamando din talaga. Ara mo kaya pagdidisiplina, kung mayo man nagbabantay,
aram mo naman mga pasaway ang sa tuyang mga driver. Padago sa mga bareta, diretso na sa pagtukdoan mga maestra sa Naga Central School 1 sa enot na aldaw kan pagbubukas kan klase ngunyan na aldaw. Dakulang tabang subuot sinakalihis na brigada eskwela. Ang detalye sa report ni Christine Alcanzo Reyes. Pagtapon ng basura sa tamang so feel as possible with your things. Classroom instruction as in mayo ng abala ang raluugan ng klase sa Naga Central School 1 matapos ang sarong simana na brigada eskwela. Ugma si Mr. Frederick Baldoza, principal kang NCS 1 sa magayon na pagpuon ng klase ngunyan na aldaw. Di sa Naga Central School 1, very smooth. So, first day of classes. So, mahiling mo, mayo na dyan nagbabararag-barag na mga aki, mayo ng mga late enrollees kasi talagang na-prepare mi, na-plan ming maray, napakiulayan mi si mga magurang na as much as possible, as early as July 3, makapa-enroll na kan sa indang mga aki, tanganing before first day of classes, aram na kan si mga aki ininda kung saan maralaog. So, kaya si mga aki ngunyan, diretsyo sa classroom ninda dahil aram na ninda si room ninda kung saan sinda malaog, aram na ninda si class advisor ninda. Maging si Principal Baldosa ang nakarisa kan magian na bulos kan trapiko palaog sa inang eskwelahan ngunyan na aldaw. Kasabay kan paglaon na magiging tultol na ang pagparking ka behikulo sa tungod kan sa inang eskwelahan. Dahil managayo siya traffic kasi ayaon man si mga member kang Philippine National Police and the Public Safety Office na iyong nagman kan si flow kan si traffic kaya dahil siyang gayo naging traffic dahil naging congested dyan sa areang iyan kasi nga ni with the presence of the police officers. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, mayong reklamong naresibi ang opisina ni Naga City Schools Division Superintendent Dr. Susan Collano sa enot na aldaw kan pagbubukas kan klase. Sinabi ka ini na 100% subuot na ready na ang gabos na paratukdo sa syudad ni Naga. Mantang sa indang aaramon kung ano pa ang mga kakulangan sa masunod na mga aldaw. The assessment, I think ang puso namin na masaya would say na maganda yung opening kasi talagang prepare ng mga schools at saka kami din. So walang report ako ngayon ng whatever na hindi maganda except since yesterday yun na talaga ang ina-assure namin. 100% ready yung lahat ng schools. Sa iba pang bareta, kasabay kan opening kan klase ngunyan na aldaw, ginibo man ang blessing and turnover kan bagong school building para sa Balatas National High School. Aramon taman ang kompletong detalles sa report ni Christine Alcanzo Reyes. 3-story building na may 12 classroom ang pina-turnover kang syudad ni Naga sa Balatas National High School. Kasubagong pinagpuunan ng aktibidad sa paagi kan blessing as in formalmenteng pag-turnover kaini sa eskwelahan. Presente sa okasyon si Mayor Nelson Ligasyon. Ibang opisyal kan LGU Naga as in si Naga City Schools Division Superintendent Dr. Susan Collano. Pangalagaan, yun lang ang hinihingi natin lalo sa mga estudyante, but of course, make the most of the conduciveness of the classroom. Kasi gusto kong sabihin na hindi lahat may ganito. Ang ganda-ganda, complete with yung kailangan sa loob ng classrooms. Kaya yung pag-give back na lang nila na talagang mag-aral, sabi nga nating matatanda. Dakula man ang pagtaong importansya ni Mayor Nelson Ligasyon sa edukasyon sa kada aki. Kung kaya padagos ang pagtukdok ang lokal na gobyerno kan Naga ng mga school buildings as in mga pasilidad na matabang na mas maging madali sa mga estudyante ang makanood as in madagdagan ang kaaraman. Si mga estudyante, sinda po si pigahandaan ta, sinda po ang satuyang futuro. Kaya nagiinuha po kita, tanganing itauman po ang gabos na kinakaipuhan, tanganing makaasigurar po kita na magkakaigwa sinda nin marhay na futuro. Bako lang po itong basta-basta futuro. Yan po ang dahilan kung ta
Iguang 3-story, 12 classroom building, as in iba pang mga pasilidad na itinutugtog sa satuya kong mga eskwelahan. May masunod pang mga building ang ito-turn over kang LGU sa mga eskwelahan kang syudad ni Naga sa masunod na mga aldaw. Para sa One Media TV 48 Naga, Christina Alcanza Reyes, Newsbreak. Sa pagbabalik kang newsbreak, 10 anyos na aking lalaki na taga-punong Magaraw Camarines Sur na lamus. Iyan na iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip flight vest over your head. Take the tape around your waist. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking.
This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. From crime scene simulation laboratories to forensic science facilities, NCS CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, nakuana ang lalaking nai-report na nalamo sa kadagatan kan Bunot, Santa Rosa, Calabanga, Camarines Sur na pinagbistukan sa iyang tiyaon na si Romel Agudong kanasabing lugar. Susug sa impormasyon kan MDRRMO Calabanga, July 26 aldaw nin Sabado kan ma-retrieve subuot an bangkay kainiharani sa lugar kung saan ini naglukso para haleon an nakasabod na lubid sa LSC kan Baroto bago na darakan alon asin dagos ng nalamos. Sa iba pang bareta, nagbugtak na nindakulang signage o karatula ang Municipal Environment and Natural Resources Office sa lugar kung saan nadiskubre ang bagong kuweba sa Barangay Kaorasan, Bula, Camarines Sur sa tahaw kan pinagigibong Pasakaw, Balatan Tourism Coastal Highway na nagpapatanid sa publiko na bawal ang paglaog sa nasabing kuweba matapos na may mahiling na darakulang gatak na peligroso sa siisayman na malaog digdi. Apwera kan pagprotehir sa buhay, tinatawan man subot nin tabang na mapreserbar ang kapalibutan. Sa satuyang police report, na-retrieve na kan subagong aga sa parte kan Karagsi, Magaraw, Camarines Sur ang lawas kang 10 anyos na si alias Alvin, residente kang Zone 7, Barangay Punong, Magaraw, Camarines Sur, na nai-report na nalamos sa salog kan Barangay Punong kan nakalihis na Sabado. Pinagtarabangan kang MDRRMO kan Magaraw, Philippine Coast Guard, Magaraw, PNP asin mga residentes kang nasabing barangay. May lugad sa payo ang biktima. Padagos pa ang ginigibong pag-imbestigar kan PNP sa nasabing insidente. Sa iba pang bareta, may rigudon na nangyari sa nagkapirang nagkakaput nin posisyon sa Naga City Police Office. Si Police Major Louis Ordonez, iyon na ang Police Station Commander kan Police Station Number 6, mantang si Police Captain Abalaing na ang City Drug Enforcement Unit Chief asin si Police Major Melvin Alayan, ang Deputy Head kan City Community Affairs and Development Unit. Padagos pa sa mga bareta, launching kang Tigers Digital Notebook naging matrayumpo. Naga College freshman pinaglalauman gabos makakaresibi. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni campus correspondent Mary France Lanuzo. Leap into the future. Saro na namang milestone para sa Naga College Foundation ang isinagibong launching and distribution kan pinag-apod na Tigers Digital Notebook kan July 26, 2024. Presente sa nasabing launching ang mga nagkapirang executive officials kan NCF na sin the Vice President for Institutional and Administrative Affairs, Ms. Tina Rose Castroverde, AVP for Tertiary Education as in College of Health Sciences Dean, Dr. Stanley D., Chief Finance Officer Dr. Roger Villanueva, Vice President
for Digital Transformation, Dr. Sheila Balid-Bordado, Executive Vice President Dr. Aida Osea, NCF President Mr. Mario C. Villanueva, asin kaiba ang bilog na dibisyon kan Technology Resource Center o TRC. Ang nasabing event saro na naman lakdang kanasabing institusyon. Sa pagtaunin kalidad na edukasyon sa mga freshman Tigers, ninhuli tasinda nakaresibe nin digital notebook na gagamiton ninda sa papaaboto na bagong semestre. Katakod kan flexible mode of learning para sa mga General Education Courses o GEC. Ang enot na batch na nakaresibe iyo ang 400 na mga estudyante kan College of Criminal Justice Education. Saro na igdi ang incoming first-year student na si Joseph Francis Antigua. Siya tuman si Karen Grace Osoro na dakulang tabang inisa iya sa papaaboto na karalasihan ngunya na online mode of learning. Dako lang po siyang may tabang sa mga lalo lang po kami na nataon po kami ng araw ka rin material na bagay na magagamit po sa mga pagklase. Ato pong naaraman ko na kami po ang first ning batch na matawan po ng digital notebook na excite po and naugbang intirota. True po, digdi sa digital notebook, mas mapapadali po ang pag-adal. Sinabi man ni NCF President Mario C. Villanueva na sinda nakipagtabangan sa sarong kumpanya nin electronics para magibo ang mga tablet sa may specially programmed software para sa mga student Tigers. This is a historical day where we are starting our technology leap in the future for our freshmen. They are given tablets today which is from Lenovo. Specifically, it's an OEM. Ibig sabihin, ginawa ng Lenovo yon according to our specifications and details para controlled natin yung mga usage ng mga students to be focused and use responsibly the use of technology. No? Anhapot kan mga incoming freshman Tigers, gabos basinda makakarisibe? Yes, all this will be given to all freshmen. No? Tuloy-tuloy na yun. Every year, freshmen will be getting the tablet. Well, to our freshmen, no, ingatan nyo yan. It's as good as your investment already for your future. You will use it and that would be your storage of your knowledge aside from your brains. Then any lessons, any research works, any topics, you can save in that tablet or notebook, no? Kaya ingatan nyo yan. Para sa pagrehistro o pag-setup kan digital notebooks, igwaman ng tutorial o audio-visual presentations para igdi ang Technology Resources Center asin bukas man ang sa indang opisina para sa mga kahapotan. Para sa One Media TV48 Naga, Franz Lanuzo, Newsbreak. Padago sa mga bareta. Bicol Region nagpahiling nin magayon na performance sa nagtapos na National Prisa 2024 sa probinsya kan Albay. Dinominar kan mga atletang hali sa Naga College Foundation ang paghakot nin medalya sa manlain-lain na sports event. Ang detalye sa report ni Maika Angeles. Liwat pinatunayan kang mga atletang Bicolano ang pagiging uragon. Inibase sa katatapos lang na Prisaan National Games 2024 kung sa sarong simanang karawat, daing nagpatanyog ang mga atleta hali sa Bicol asin dinaog pa kaini ang makukusog na delegasyon hali sa ibang rehiyon. Top performing school giraray ang Naga College Foundation sa bilog na rehiyon kung mabase man lang sa bilang kan medalya. Ini matapos maghakot in golds, silvers as in bronze medals sa man iba-ibang sports and events. As in sa overall ranking, ikasyam ang Bicol Region sa Seniors Division na nag-uli ng 7 golds, 29 silver as in 61 bronze medals. Sa Youth Division man, rank 1 sa bilog na Pilipinas ang sa tuyang rehiyon na nakasungkit ng 84 golds, 63 silvers as in 53 na bronze medals. Kan nakalihis na Biyernes, ika-26 ng Hulyo, ginibo ang closing ceremony ang sindagos na pig turnover sa Region 2, partikularmente sa tugigaraw ang hosting kan masunod na Prisaan National Games 2025. Alagad sa pagsasarakan prisa ang unya na taon, bitbit kan kada atleta sa indang mga rehiyon ang mga leksyong nanuudan as in eksperyensyang dai matutumbasan nindawa anumang bagay. Para sa One Media TV48 Naga, Maika Angeles, Newsbreak. Sa satuyang kamugtakan kan panahon, ang low pressure area 97W na nagaagi sa kadagatan ang nagdadara din makusog hasta katamtaman na pag-uuran sa Kabikulan.
Susog kimay padua kan Typhoon 2000 sa ditsubot ang tiyansa na maging saruinig bagyo. Alagad kay puhan ang paglikay kan publiko o rugna sa mga binabang lugar sa syudad ng Naga asin sa probinsya nin Camarines Sur. Sa pinaka-northernmost part, may namuo na naman pong isang LPA. So ito po si 97W. At mababa naman po ang chance nito maging ganap na bagyo, although parang may umiikot po na mid-level swirl o counterclockwise rotation. But sa lower levels o sa may surface, near the surface ay medyo hindi pa po organisado. Okay, kaya LPA pa lamang siya. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.